CPM BJP yakarwi phainairokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. CPM BJP yakarwi phainairokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra long live. Bubagra long live, long live. Long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. CPM BJP yakarwi phainairokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. CPM BJP yakarwi phainairokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. ধন্যবাদ। আজকে আমরা মেরুপাড়াতে টোটাল 25 ফ্যামিলি, প্রায় 52 ভোটার আজকে ত্রিপুরা মথাতে জয়েন করেছেন। Chwng jotono belai khe hambai yapharo. Tini jara joining khlainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Tini 25 family ni prai 52 voter Tipra Motha o joining khlaikha. Tini borokno chwng chini Tipra Mothani family hisabe chwng borokno yachagwi lago. Chini bubagrani wngwi belai belai khe hambai. তো আমি সিপিএম করতো বা সিপিএম থেকে বা 2007 থেকে বা 15 বছর ও থেকে ang ro yakar raha, ang o party aro hamsuk diya, asa ang to join khlaikha to Tipra Motha. Ei Tipra Motha join wngna bagwi ang sob kono anur khlai, ei Tipra Motha no chwng anondo bhalobasi chwng join khlainani bagwi, ei Maharajani bagwi chwng jate join khlainani bagwi chwng sokolno anondo khlai, chwng sokol join khlai, join khlainani bagwi chwng onurod khlai.